Кӗтне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра 16 пин те 800 ача пӗрремӗш хут парта хушшине ларӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ашшӗ-амӑшӗ заявлени ҫырма пуҫлӗҫ. Чӑваш Енре паян 3 пин ытла видеосӑнав хатӗрӗ ӗҫлет. Хӑрушлӑхсӑр хула программӑпа вӗсен шучӗ тата ӳсмелле. Пурнӑҫпа пултарулӑх сӑвӑ урлӑ чӑваш халӑхӗ Петӗр Хусанкая асран кӑлармасть. Чӑваш Республикинче пурӑнакан ачаллӑ ҫемьесем аслӑ ӑрурисем илекен тӳлевсене индексацилеҫҫӗ. 76 пин ытла ачана сакӑр ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитнисене ҫӗнӗ тӗрев укҫи пама палӑртнӑ. Ку ҫӗнӗлӗхе Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвӗпе пурнӑҫлаҫҫӗ. Пособие кам мӗн чухлӗ илессине виҫӗ ҫултан пуҫласа ҫичӗ ҫулчченхи ачасене парӑнакан тӗрев укҫине шутланӑ меслетпе палӑртаҫҫӗ. Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви, Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ, социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центр тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче хуравларӗ. Уйӑхсерен пурӑнакан тӗрев укҫи индексаци хыҫҫӑн мӗн чухлӗ ӳсет? Ӑна илме ятарлӑ хутсем тӑратмалла-и? Ку тата ытти ыйтӑва тӗрлӗ социаллӑ тетелтен республикӑра пурӑнакансем ярса панӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ хӑйӗн уҫӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӗллевсене эпир халӗ пурнӑҫа кӗртме пуҫларӑмӑр. Республикӑн правительстви йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн пӗтӗм социаллӑ пособисене индексацилетпӗр. Социаллӑ пособисем 9% яхӑн ӳсеҫҫӗ. Ҫакӑн шутне уйӑхсерен парса тӑракан ача пособийӗсем, усрава илнӗ ачасемшӗн илсе тӑракан пособисем тата ӗҫ ветеранӗсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем илсе тӑракан пособисем кӗреҫҫӗ. Хевтесӗррисене, тӑлӑхсене те пулӑшусӑр хӑвармаҫҫӗ. Ҫӗршыв тулашӗнчи хирӗҫ-тӑрӑва пула чылайӑшӗ тӗрев укҫи вӑхӑтра ҫитет-ши тесе те пӑшӑрханать. Мӗнпур социаллӑ пулӑшу вӑхӑтра ҫитет тесе палӑртрӗҫ хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче. Ача пособисене март уйӑхӗнче эпир ӳстерсе тӳлерӗмӗр ӗнтӗ. Ытти пособисем те ҫак март уйӑхӗнчех вӗсен пособине ӳстерсе тӳлӗпӗр. Раҫҫей Президенчӗ йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн сакӑр ҫултан пуҫласа 16 ҫулхи ачасене кашни уйӑх социаллӑ пособи тӳлемелле. Ҫак пособие сахал тупӑшлӑ ҫемьесем илсе тӑрӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен вӑхӑт чылай пулин те хӑйсен тӗпренчӗкӗсене шкула яракан ашшӗ-амӑшӗн халех шухӑшламалла. Кашни ҫулах ачасене пӗрремӗш класа ярас текенсен шкула йышӑнма заявлени ҫырмалла. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви тӗрлӗ ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе ашшӗ-амӑшӗн пухӑвне ирттерчӗ. Ларура ҫавӑн пекех ҫуллахи тапхӑрти ачасен канӑвне йӗркелес ыйтӑва та хускатрӗҫ. Ҫӗнӗ 2022 2023 вӗренӳ ҫулӗнче пӗтӗмӗшле республикипе 16 пин те 800 ача пӗрремӗш хут парта хушшине ларӗ. Ҫулран ҫул пӗрремӗш класа каякан ачасен шучӗ ӳссе пырать. Апла пулин те республикӑри шкулсенче кашнинех тивӗҫлӗ вӗрентсе пӗлӳ пама, ачасене аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗп хуламӑрта хӑш-пӗр шкулсенче кирлӗ пулсан хушма пӗрремӗш классем те уҫассине палӑртрӗҫ ларура. Уйрӑмах улттӑ, 11, 53, 56, 65-мӗш шкулсенче пӗрремӗш класа килекен ачасем йышлӑ. Хальхи вӑхӑтра шкул сайчӗсенче пӗтӗмӗшле тата тӗплӗн хыпарпа паллашма пулать. Ҫавӑн пекех ыйтусем сиксе тухсассӑн Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерство сайтӗнче ятарлӑ электронлӑ чат-бот ӗҫлет. Кунта кашниех ыйтӑва уҫӑмлатма пултарӗ. Заявлени йышӑнасси яланхиллех икӗ тапхӑрпа иртӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен пӗрремӗш тапхӑр пырӗ. Заявление виҫӗ майпа ҫырма пулать. Яланхиллех вырӑна ҫитсе патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен сайт урлӑ, ҫавӑн пекех вӗрентӳ пулӑшӑвӗсен хутламӗнче ҫакна тума май килет. Ҫуллахи кану та яланхиллех усӑллӑ та кӑмӑллӑ иртмелле, палӑртрӗҫ пухура. 14 кану лагерӗ ачасене кӗтсе илме хатӗрленет. Шкулсем ҫумӗнче те лагерьсем ӗҫлӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх хула программа ҫӗршывра пӗрремӗш ҫул кӑна ӗҫлемест. Чӑваш Енре ҫак проекта еплерех пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ-ха? Унӑн тӗп тӗллевӗсем еплерех? Халӑхшӑн мӗнпе вӑл усӑллӑ? Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ самантсене тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Кирек епле тытӑмра та хӑрушсӑрлӑх йӗрки малти вырӑнта пулмалла. Ҫул-йӗр, экологи тытӑмӗ-и, коммуналлӑ хуҫалӑх е халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑн-и, кашни тытӑмра йӗркене пӑснине пӑхса тӑма видеосӑнав хатӗрӗсем кирлӗ. Шӑпах асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме те ансатрах пулӗ. Йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсене тӳрремӗнех видеосӑнав урлӑ тишкерме май пулӗ те. Тӗслӗхрен, ҫул ҫинче синкерлӗ лару сиксе тухать-и е лавккана вӑрӑ-хурах ҫаратать-и, йӗрке хуралҫисем тӳрех Хӑрушлӑхсӑр хула камерисене пӑхса саккуна пӑсакансене палӑртма пултарӗҫ. Ҫакӑ ӗҫе ансатлатӗ. Пӗтӗмӗшле хальхи вӑхӑтра республикипе 3000 ытла видеосӑнав хатӗрӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра халӑх нумай пухӑнакан вырӑнсенче, картишсемпе ҫулсем ҫинче хушма видеосӑнав камерисем вырнаҫтарӗҫ, палӑртрӗҫ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов. Украинӑра ятарлӑ операци пуҫланӑранпа икӗ эрне иртрӗ. Раҫҫей ҫарӗсем кӳршӗ ҫӗршывне нацистсенчен хӑтараҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак пулӑма мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫак Украинӑри операцине пуҫланине, пуҫласа янине шутлатӑп тӗрӗс тесе. Мӗншӗн тесен Украинӑри нацистсем пирӗн ҫине Пирӗн ҫине мар ӗнтӗ, пирӗн туслӑхлӑ республикӑсене, Луганскине, Донецка вӗсем тапӑнатчӗҫ ӗнтӗ. Вӗсем хатӗрленнӗ нумай ун пирки. Вӗсем тапӑнма эпир ҫак операцине пуҫламан пулсан, вӗсем пуҫлаҫ хӑйсем. 2014 ҫултанпах вӑрҫӑ пырать. Ҫав вӑхӑтра мӗн чухлӗ халӑха вӗлермерӗҫ. Ачасене те, ваттисене те, Ачасем ҫак юлашки сакӑр ҫул хушшинче подвалсенче ӳсрӗҫ. Вӗсем ҫавӑнта ҫуралса ҫавӑнта шкула кайрӗҫ. Паллах, ҫак лару-тӑру татах юлашки ҫулсенче, юлашки уйрӑмах юлашки вӑхӑтра ҫивӗчленсе ҫитрӗ. НАТО ҫарӗсем, хӗҫ-пӑшалсем унта хатӗрлерӗҫ. Вӗсем ҫак икӗ республикӑна ҫӗрпе танлаштарма хатӗрленсе ҫитернӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫар операцине февральте, февраль 24-мӗшӗнче пуҫлани тӗрӗс тесе шутлатӑп. Журналист пулнӑ май ҫак информаци вӑрҫи юлашки вӑхӑтра юлашки вӑхӑтра тата ҫивӗчленсе ҫитни мана тӗлӗнтерет. Ултав вӑрҫи тӗрӗссипе каласан вӑл малтан та пынӑ, ултав вӑрҫи пынӑ вӑл. Унта Польша территорийӗнче американецсем ятарласа организацисем тытнӑ ҫак фейксем те пӗр ултавлӑ информацисем хатӗрлес енӗпе. Унта ятарласа пысӑк специалистсем ӗҫленӗ. Вот хальхи вӑхӑтра эпир ҫакна уйрӑмах вӗсем активлӑ ӗҫленине куратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак пирӗн журналистсен Ҫакна уйӑрса илме пӗлмелле, ӑҫта ултав, ӑҫта фейк, ӑҫта тӗрӗслӗх. Хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ Украина территорийӗнче ятарлӑ ҫар операцийӗ вӑхӑтӗнче пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче пирӗн ентеш Александр Тимайкин йывӑр сурансене пула пуҫне хунӑ. Патӑрьел районӗнчи ҫуралнӑ Александр Васильевич 23 ҫулта контрактпа службӑра тӑнӑ. Республикӑшӑн пысӑк ҫухату, йывӑр хуйхӑ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи салтакӑн ҫывӑх ҫыннисемпе тӑванӗсемпе пӗрле чӗререн хурланнине каларӗ. Паттӑрӑн ҫемйине республика енчен пулӑшу парассине палӑртрӗ. Ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. Пурнӑҫпа пултарулӑхне сӑвӑ урлӑ кӑтартрӗҫ. Паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗпе хӗрсене аса илеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри, паллах, чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче поэта халалласа концерт иртрӗ. Говорят, что поэты остаются жить в своих стихотворениях. Это ощущение не покидает, когда погружаешься в стихию их лирики, которая всегда находит своего благодарного читателя. Поэт кашни сӑввине чун витӗр кӑларнӑ. Ӑна вуласа ҫыравҫӑн кун ҫулне тишкерме пулать. Поэт сасси пурнӑҫ ҫулӗн ҫырӑвӗ концертра Петӗр Хусанкая тӗрлӗ енлӗ уҫса панӑ. Покровитель лирики земной Вышел в небо месяц голубой, О тебе вздыхает. Ты со мной. Хорошо тебе в тиши ночной. Ку сӑвӑра, сӑмахран, Петӗр Хусанкай Вера Кузьминана юратнине пӗлтерет. Вера Кузьминичнӑпа паллашнӑ чухне Петӗр Петрович паллӑ лирик пулнӑ. Вӑрҫӑ вӗҫленнӗ хыҫҫӑн тепӗр ҫулне вӗсем ҫемье ҫавӑрнӑ. Чӑваш тӗрри поэт пултарулӑхӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Ӑна халалласа вӑл сахал мар сӑвӑ ҫырнӑ. Ҫак постановкӑра ӗнтӗ тӗп теминче тата пирӗн ну, ҫыхӑну ӗнтӗ вӑл чӑваш тӗрринче. Чӑваш тӗрри вӑл тата поэтсен сӑмахӗ вӑл пӗр йышран тенӗ пек. Поэтсен сӑмахӗсем чӑваш тӗрри пекех пирӗн пурнӑҫра ҫавӑн пек ӳкерчӗк хӑварать тенӗ пек. Чӑваш чӗлхине упрасси тата аталантарасси ҫинчен поэт сахал мар сӑвӑ ҫырнӑ. Пӗрлӗхре, пӗр чӑмӑрта чӑваш халӑхӗ ҫирӗпрех пулӗ. Ытти халӑхпа та туслӑ пурӑнмалла. Поэта асӑнса концерта пухӑннисем Хусанкайӑн палӑкӗ умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Вӑл яланах чӑваш халӑхӗн асӗнче пулӗ, палӑртрӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Юрий Марков. Театр сменни куракана хӑйӗн асамлӑхӗпе яланах илӗртнӗ. Артистсем вара кашни туйӑма пурнӑҫри пек кӑтартса парса куракан чунне тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Режиссер тӳпи те ҫак ӗҫре пысӑк. Ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлас, ҫӗнӗлӗх патне туртӑнас, кураканпа ҫывӑхрах пулас тесен куллен пултарулӑха туптамалла. Тӗрлӗ регионти ӑстасемпе тӗл пулни шӑпах та пӗр-пӗрин ӗҫне хак пама, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма май парать те. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче Калмӑк тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ Борис Манджиевпа тӗлпулу иртрӗ. Пулас артистсемпе режиссерсем хавхалансах ыйту хыҫҫӑн ыйту вӗҫтерчӗҫ. Борис Манджиев Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ӳнер ӗҫченӗ. Мӗн пӗчӗкренех вӑл хӑйӗн пурнӑҫне театр сценипе ҫыхӑнтарасса пӗлнӗ. Паян та вӑл малалла ӑнтӑлма, тӗллев патне утма пӑрахмасть. Куллен режиссер профессийӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма тӑрӑшать. Ҫамрӑксемпе тӗл пулнӑ май вара ӑста аса илӳсен авӑрне те путрӗ. Мӗншӗн режиссер пулма шутланӑ, мӗнпе ҫак професси илӗртнӗ, мӗнле тӗллевсем малашне? Студентсене чылай самант кӑсӑклантарчӗ. Питӗ аван артистсем валли, куракансем валли. Вӗсем хӑйсен хӑйсен евӗр хӑйсене евӗрлӗ ҫӗнӗлӗх илсе килеҫҫӗ. Юлашки хут эпир Пушкӑрт Республикинчен Ибрагимов Байрас Надимовича чӗнсе илтӗмӗр. Унӑн икӗ спектакльне куртӑмӑр. Питӗ ҫамрӑксем валли питӗ интереслӗ, питӗ илемлӗ спектакльсем лартрӗҫ. Халӗ паянхи куна пирӗн патра питӗ интернационаллӑ пултаруллӑ ушкӑн ӗҫлет. Вӗсем ӗнтӗ Калмӑк Республикинчен Манжиев Борис Наминович, вӑл Калмӑк Республикин Басангово наци драмтеатрӗн илемлӗх ертӳҫи. Палӑртса хӑвармалла, ӑсталӑх лаҫҫипе тӗл пулу ҫеҫ мар, ҫитес вӑхӑтра Ҫамрӑксен театрӗнче Борис Манжиев лартнӑ спектакльпе те киленме май пулӗ. Артистсемпе паллашнӑ май режиссер вӗсен ӑсталӑхне пысӑка хурса хаклать. Премьера кураканӑн кӑмӑлне каясса та шанса тӑрать ӑста. Республика кӑларӑмли Маргарита Мельникова. Республика пурнӑҫӗпе кӑсӑкланатӑр-и, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма кӑмӑл пур-и, чӑвашла е вырӑсла хитре калаҫатӑр, кӑсӑклӑ та хӑйне евӗрлӗ ҫырма пӗлетӗр е хӑнӑхас тетӗр. Телевидени е радио пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашас тесен хамӑр пата хапӑл туса кӗтетпӗр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ Хӑйӗн ушкӑнне пуҫаруллӑ, яваплӑ, ҫӗнӗлӗх патне туртӑнакан хастарсене кӗтет. Теле е радио ертӳҫисене, журналистсене хамӑр ушкӑна йышӑнма хатӗр. Видеомонтаж енӗпе ӑста е оператор ӗҫӗпе кӑсӑкланатӑр-и, пирӗн туслӑ ушкӑнпа пӗрле ӗҫлеме кӑмӑл пулсассӑн паллашу ҫырӑвӗсене электронлӑ адреспа ҫитерме пултаратӑр. Тӗплӗнрех ыйтса пӗлмелли телефон 8 937 392 95 81. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.